بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. بجاه سيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه. Вай такъсиму тавхьид, тавхьид кхаа декъе декъар, къаьсттина Ибн Таймия, цунна тӀаьхьа богӀуш хилла болуш болу ваххабисташ. Цу хьокъехь Ӏелам-наха царна дуьхьал йина хилла йолуш йолу научный трудах цхьа къахьегам бу хӀара жайна вай долийна долуш долу, кхо дарс дӀадаьлла-кх вай цу хьокъехь. ТӀаккха вай хӀокху жайни тӀехь, зорбан даьккхина хилла долуш долу оцу жайни тӀехь, 18-чу страници тӀера дӀадуьйладала дезаш дара вай. ТӀаккха маӀнал илахь ва рабб. Илахь ва рабб. ТӀаккха илахь ва рабб бохуш дерг, цаьршинна юкъахь шу разница ю, цаьршинна хӀун маьӀна ду? ТӀаккха вай хьалха дарсехь хьахдира, хьалхара дарсехь, хьалхалерчу дарсехь, Дала мел ваийтина хилла волуш волу элча, шайн къаьмнашка цара деана долуш долу тавхьид, тавхьидул улухӀийя ду, ваххабисташа ма-аллара, царна гергахь. То есть, Дела воцчунна Ӏибадат ма де бохуш баьхкина бу уьш, ткъа тавхьидур рубубият дац цара деанарг, массо а элчанаш. То есть, и АллахӀ Дела, тӀаккха кхуллуш верг вуй, кхобуш верг вуй, кхалхош верг вуй, гӀаттош верг вуй, шен Ӏаламехь зе-пайда цуьнан карахь хилар, тӀаккха распоряжение, влияние, тӀаккха господство бохуш долу хӀума дуй, иза управление, и Делан карахь дуй, и дерриге цуьнан долахь дуй, и цхьаъ вуй оцу тавхьидехь хууш хилла боху. Ибн Таймияс, цуьнан последователаш, дукхах болуш болу мушрикинаш кешнах даиманна. ТӀаккха и къамел Ӏелам-наха нийса ца хилар, Ибн Таймия кхетам галбаьлла хилар, ваххабистийн кхетам нийса ца хилар, уьш галбевлла хилар, Къуръан чуьра аяташ хьадахкош, пайхамаран хьадисаш, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадахкош, 95% бусулба умматах Ӏелам-нах оцу вопросехь а, кхин дуккха вопросашкахь а ваххабисташна дуьхьал хилар а. Делан Элчано дина хилла долуш долу весет, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ӏалайкум биссавадил аӀзам». Бусулба нах башха бевлча, разногласие хилча, тӀаккха къаьсттина даккхийчу Ӏакъидата, бусулба умматан вопросашкахьа дукхах болчу бусулба нехан тобанна тӀаьхьаваза аьлла. Ваьхьа хьадис долун дела, дукхах болуш болчу испокон веков эр ду-кх вай, до веками, веками. Суннат охӀлуна диъ мазхӀаб чохь хьабаьхкина болуш болу десятки тысяч дуй хьуна, Ӏелам-нехан тӀехь дӀадахар вай гӀоле долун дела, и некъ Делан Элчан весетца а, Къуръан весетца а, бусулба нехан тобанна тӀаьхьаваза аьлла, Дала дина долуш долу омру. Бусулба нехан тобанна тӀаьхьа а ца волуш, цхьа кӀеззиг нахана и тӀаьхьавазахьа, и тилла хилар, и Дала а, пайхамара а, Ӏелам-наха билгалдаьккхина долун дела, и тоьлуш хила болуш болу, сийлахь болуш болу ахӀлу суннати вал джамаӀа, тӀаккха и некъ буй, и бу вай хьабахьаш берг. ТӀаккха вай цхьа гӀехь дуьхьал страницаш, листокаш, патарш дӀа а тесна, тӀаккха вай чукхоьссина долуш долчу группи чохь PDF формат жайна 78-й страница ю иза, хӀокху жайнахьа 99-й страница хуьлу иза. Зорбан жайнахь. PDF формат жайнахь 78-й страница хуьлу. Кхузахьа الفصل الأول, хьалхара дакъа, حقيقة العبادة аьлла, и ду вай дӀадолалуш. Но цул хьалха цхьа страница хьатоьхча вай, первый баб, первый глава дӀа а даьлла, الباب الثاني, шолгӀа глава дӀайолалуш. Оцу шолгӀа глава чохь шиъ фасл ду, шиъ дакъа ду. Хьалхара дакъа حقيقة العبادة, Ӏибадат бохуш дерг хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду шариӀатехь. ШолгӀа фасл дакъа أفعال يتوهم أنها عبادة في كل حال. Цхьаболу белхаш бу, массо а хьелехьа и белхаш, и Ӏамалш Ӏибадат ду моьттуш, на самом деле иштта дан а доцуш. Важный ши глава ю. Важный ши дакъа ду, ши фасл ду. То есть оцу ша мел йолу глава, оцу хӀора главан чу догӀуш долу дакъош, уьш дерриге вай хьадуьйцур ду, делахь а тахана вай кхане делахь ю, вайн кхана хӀора ду ца хаьа, делахь а цхьа тахана вай умматехь а, Северный Кавказехь а, Дагестан хуьлийла иза, Ингушетия хуьлийла иза, центральная часть Москвы хуьлийла иза, тӀаккха Нохчийчоь хуьлийла иза, къайлаха хьолбелларш эр ду-кх вай. ТӀаккха вай махкал арахьа болуш болу нохчий хуьлийла уьш. Именно ваххабизм бохуш волчу идеологех Ӏехабелларш буй. ТӀаккха дуккха а кегий нах, шаьш нисбала а гӀерташ, нисбала а лууш, нийса некъ цара хьа ца лацар бахьана долуш, тилабелла бу уьш. Нийса некъ, хьо нисвала лаарх тоьуш дац, ахь нисвала нийса некъ беш ца хилча. Ши хӀума деза цигахь. Хьо нийса новкъахь хила. ХӀун деза? Деле хьаста а луш, нийса хила болуш болу некъ Деле беха а боьхуш, и нийса некъ хьо нисвала лууш хила веза хьо, нийса новкъахь нисвала лууш хила веза хьо, шолгӀаниг нисвала нийса некъ бан беза ахь. То есть ши хӀума ду цигахь важный. Хьо нийса некъ тӀеваьлла, нийса некъ карийна хьуна, но нисвала лууш вац хьо нийса новкъахь. Нислур вуй хьо? Нийса некъ бу билгал буй. Но и нийса некъ дӀа ца кхоьхьу ахь, хьуна хаьа и нийса некъ буй, но и нийса некъ дӀакхоьхьуш вац хьо, хьо нисвала ца лаьа оцу новкъахь. То же самое. Нисвала лаьа хьуна, но нийса некъ буй, и бац ахь хьалаьцнарг. ТӀаккха нислур вац хьо. Цундела нисвала лууш хила веза, нийса новкъахь некъ беш, Деле хьаста а луш, нислуш дӀаваха веза. Цундела, тӀаккха вай кегийчу нахе, вай дина, вай къома вежаршка, йижаршка, царна насихьат, хьехам бар некъа тӀехь, кхайкхам бар некъа тӀехь, къаьсттина хӀокху урокашка чӀогӀа ладогӀара, оцу яржор а нийят ду вай, хӀунда аьлча такфир бохуш долу хӀума, бусулба нахана бехк боцуш, хьо мушрик ву алар, хьо кафир ву алар, и чӀогӀа кхераме хӀума ду Далла гергахь. ХӀунда аьлча ахь мушрик ву, ахь кафир ву аьлларг, и Далла гергахь на самом деле мушрик, кафир вацахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юханехьа цуьнан къа, цуьнан кхерам, цхьаболчара куфралла а даьлча юхадогӀу аьлла обратно хьуна. Цундела чӀогӀа кхерам ду иза. Кхераме хӀума ду иза, чӀогӀа кхераме ду. Оцу балхах, оцу кхерамах вай динан вежарий, йижарий, вай, вайнех, нохчий хуьлу уьш, гӀалгӀай хуьлу уьш, вай маттах дӀакхеташ хила болуш болу нах Делан дуьхьа гал ца болийта, галваьлларг нисвалийта, иштта Дала мукъ лахь жайна долийчхьана, кхидӀа дош долу, хьоьжуш хила дош долу жайнаш, иштта цӀеначу ниятаца АллахӀу Джалла Джалалуху даг чохь дерриг а гуш верг. Цундела Ӏеламнаха хӀун боху тахана? ТӀаккха бидӀат олу хуьлучу, в частности, самый опасный бидӀат, Ӏакъидатехь, ийман белхашкахь, Ӏакъиде, вероубеждениехь долуш долу бидӀаташ уьш чӀогӀа кхераме ду. Далла гергахь уьш чӀогӀа опасный ду уьш. Цундела оцу Ӏакъидатах вай, вайга ладугӀуш хила болуш болу нах ларбалийта, нисбалийта, иштта боху бу-кх вай хьабохуш берг Дала мукъ лахь. ТӀаккха тахана, Дела воцчуьнга, Ӏазза ва Джалла, кхайкхар, хаттар нийса ца деш, нийса ца хӀоттош, АллахӀ Дела воцчунна кхайкхар ширк ду я ширк дац? Вопрос нийса дац хьан. Цхьаммо хьекъал долуш стага, цхьаммо Ӏелам стага, бусулба стага ала йиш яц, просто ша так и хьалаьцна в таком формате. Дела воцчунна кхайкхар, Дела воцчуьнга гӀо дехар ширк ду я дац аьлла, и вопрос нийса дац, хӀунда аьлча Дела воцчуьнга гӀо а доьхуш, кхайкха а кхойкхуш, дехарш а деш, адам дахарехь, Дала дӀахӀоттийна долуш долу суннат низам тӀехь иштта хьадогӀуш ма ду. ТӀаккха детализировать дан дезаш ду иза, объективно хатта дезаш ду иза. Масала, пайхамаре кхайкхар, эвлияэ кхайкхар, и ширк ду я дац? И ду хаттар. Иза Ӏилманца нийса хаттар ду. И говза хаттар ду. ТӀаккха и ду къасто дезаш дерг. И ширк ду аьллачара хьанна тӀедоьгӀна аьлла? И доӀа ду Дела воцчуьнга деш дерг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «الدعاء هو العبادة» аьлла, доӀа дар иза Ӏибадат ду аьлла, нах шу Дела воцчуьнга кхайкхича, пайхамар валахь, эвлаяъ валахь, шу Дела воцчунна Ӏибадат деш ду, шу ширк деш ду боху. ТӀаккха вай боху цаьрга: АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат дар и ширк ду боху вай. Иза даккхийчу къинойх уггар чӀогӀачарах къа а ду, ширк хьолехь, куфралле хьолехь и лахь, даиман йолуш йолу жоьжахати ю цуьнан. И массо а бусалбанийн Ӏакъидат ду. Вай боху иза, ваххабист волчо, воцчо, массара а боху иза. Ва амма, то есть, оцу хьокъехь яц вай разногласие ваххабисташца. Вай разногласие мичахь ю? ТӀаккха оцу пайхамаре кхайкхар, эвлаяийн орца доьхуш кхайкхар, Делан элчане орца доьхуш кхайкхар. И, как в примере, и ширк ду я дац, и Ӏибадат ду я дац, Дела воцчунна вай массара а хьарам деш долу, Дела воцчунна Ӏибадат дар вай массара а ширк ду, хьарам ду ма боху, мегаш дац ма боху вай иза. Да уггар доккха къа ду ма боху вай иза. Но именно детализировать дина, объективно и вопрос хьалаьцна. Дела воцчунна кхайкхар. Пайхамар хуьлийла иза, эвлаяъ хуьлийла иза. Дийна хуьлийла иза, кхелхина хуьлийла иза. Дела воцчуьнга пайхамаре кхайкхар, эвлаяэ кхайкхар. Иза ширк ду я дац? Иза цуьнга кхайкхар Ӏибадат ду я дац? Маца хуьлу Ӏибадат, маца ца хуьлу Ӏибадат аьлла, къасто дезаш ду-кх ахь иза. А и ахь къастадан, пайхамаре, эвлаяэ кхайкхича, маца хуьлу Ӏибадат, маца ца хуьлу и Дела воцчунна деш долу Ӏибадат аьлла, вайна Ӏибадат бохуш долу дош дуй, и термин юй, цуьнан маьӀна довза деза вайна. Ӏарб маттахь довза деза вайна, шариӀатехь Ӏелам наха цунна ваӀдина дош долу маьӀна довза деза вайна. Цундела, самое главное, Ӏелам нах вай ваххабисташца къовсучу заман чохь, первый, диспут дечу хенахь, дискуссия дечу хенахь, къасто дезаш дерг и ду. ХӀун ду? Ӏибадат бохуш дерг хӀун ду? Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ӏарб маттахь, шариӀат Ӏилмангахь, шариӀатехь цуьнан дош долу маьӀна хӀун ду? ما هو ضابط العبادة؟ ХӀара Ӏамал ахь АллахӀ Далла йича, цуьнах Ӏибадат хуьлу, ахь кхечуьнна йича, тӀаккха цуьнах Ӏибадат хуьлу, или кхечуьнна йича Дела воцчунна хӀара Ӏамал, цуьнах Ӏибадат ца хуьлу. Любой цхьа пример ю, ахь цхьа Ӏамал хьалаьцча. ТӀаккха, масала, сужуд хьалоцур ду вай. Сужуд. Цуьнах Ӏибадат маца хуьлу, цуьнах Ӏибадат маца ца хуьлу? Кхайкхар, орца дехар. Цуьнах Ӏибадат маца хуьлу, цуьнах Ӏибадат маца ца хуьлу? Цуьнах ширк маца хуьлу, цуьнах ширк маца ца хуьлу? Нагахь санна и Ӏибадат хилахь, АллахӀ Дела воцчуьнга, пайхамар хуьлийла иза, эвлаяъ хуьлийла иза, хьо цуьнга кхайкхичи, нагахь санна и Ӏибадат делахь, определённый хьолехь, тӀаккха ширк ма хуьлий? ТӀаккха Ӏибадат ца хуьлуш хьал цигахь делахь, тӀаккха ширк ца хуьлу иза. То есть, очень важно ду, Ӏилманца, тӀаккха и хӀума, и термин Ӏибадат бохуш дерг, цуьнан маьӀна дар, и хьакъагор. Цуьнан, тӀаккха, критерий, цуьнан терза, цуьнан мизан, цуьнан правил. Иштта дахь Ӏибадат ду иза, иштта дахь Ӏибадат дац иза. То есть, ахь АллахӀ Далла деш делахь иза, АллахӀ Далла бен еш йоцчул Ӏамал юй иза. Ахь АллахӀ Далла ечу хенахь Ӏибадат хила тарло иза даже. Ахь АллахӀ Далла еш йоцчохь Ӏибадат ца хила тарло-кх. Примерно, кхин цхьа Ӏамал ю. Масала, ахь АллахӀ Далла дичи иза Ӏибадат ду, АллахӀ Дела воцчунна ахь и дахь, Ӏибадат хила тарло, Ӏибадат ца хила тарло. Кхеташ дуй вай? Цундела хазне санна чӀогӀа важно ду Ӏибадат бохучунна маьӀна говза довзар. Вайний царний юккъера разногласие, бакъо лоьхуш волчун, бакъо езаш волчунна, и разногласие, ца кхетам дӀабер болуш бац. Вопросы истигӀаса, тавассула, пайхамаре, эвлаяэ кхайкхар. Ӏибадат бохуш долу дош хьалаьцна, и термин хьалаьцна, цуьнан дан ма-деззара ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏелам наха цуьнан дина хила долуш долу маьӀна дуй, и хьакъага ца дой, къовсам дӀабер болуш бац юкъара. Часами дӀаалар сахьалла хир ду. Чётко, конкретно, детально, объективно и къастор ду вай Дала мукъалахь. الفصل الأول, Хьалхара дакъа: حقيقة العبادة. ХӀун ду Ӏибадат? Сущность Ӏибады. Цуьнан маьӀна хӀун ду? المبحث الأول, хьалхара таллам хӀокху дакъан чохь: العبادة في اللغة والاصطلاح. Ӏибадат Ӏарб маттахь а, истилахьахь, шариӀат терминологехь а, то есть шариӀат Ӏелам нах буй, церан терминологехь а, цуьнан маьӀна хӀун ду? Ӏелам нехан жайнашкахь, массо а шариӀат исламан Ӏилманашкахь шаьш цхьа термин хьаялийчи церан Ӏадат ду. Дуьххьара Ӏарб маттахь дош долу цуьнан. Просто языковый смысл. Языковый, арабский языковый аудитори, Ӏелам нах боцуш. Просто Ӏарб мотт буьйцучу нахана юкъахь, просто халкъана юкъахь цуьнан маьӀна хӀун долу? Ӏарб маттахь и дош вахьадуьллучу заман чохь муьлхачу дешна вахьадиллина, то есть муьлхачу маьӀнина вахьадиллина иза, олий ши маьӀна хуьлу цуьнан. Цул тӀаьхьа и дош, и термин, и дош, масала, шариӀат исламан Ӏилманашкахь разный тайп-тайпана ду Ӏилманаш. Примерно, хьадис Ӏилма хьалоцур вай, Ӏакъидат Ӏилма хьалоцур вай. ТӀаккха тафсир Ӏилма хьалоцур вай, нахьв, сарф, балагӀат, разный Ӏилманаш хьалоцур вай. Ӏарб маттахь шен цхьа цуьнан маьӀна делахь а, но оцу шариӀат Ӏилманашкахь Ӏелам наха, масала, нахьв Ӏилма хьалаьцчи, тӀаккха тафсир Ӏилма хьалаьцчи, морфологи, синтаксис, нахьв Ӏилма хьалаьцчи, и дош оцу тафсир Ӏилман Ӏелам нах, тасриф Ӏилман Ӏелам нах, нахьв, грамматика Ӏилман Ӏелам нах, балагӀат, красноречие Ӏилман Ӏелам нах, хьадис Ӏилман Ӏелам нах, церан барт хуьлу-кх хӀара дош истилахь бохург ду, термин бохург ду, цхьана тобанна иттифакъу таифатин махсуса. Определённый цхьа тоба ю, цхьа жамаӀат ю, масала, хьадис Ӏилмангахь. ХӀокху хӀара дош, масала, хӀокху маьӀнангахь лелла ду. Пример ю вай. Хьадис бохуш долу дош Ӏарб маттахь керла хӀума боху маьӀна ду цуьнан. Хьадис, новая вещь. Масджидун хьадис, новая мечеть. Но терминология хьадис Ӏилмангахь, хьадис хӀун ду? Делан Элчано аьлларг, Делан Элчано динарг, Делан Элчано магийнарг, цуьнан дегӀан куцаш, цуьнан гӀиллакхаш ду пайхамар хьадис олу. Иштта маьӀна доккху цара. Значит, хьадис терминологехь иштта маьӀна даьлла цуьнан. ТӀаккха разный Ӏилманашкахь иштта кегадо: лугӀавий, языковый, цуьнан маьӀна доккху цара, научный терминологи маьӀна доккху цара. Но, боху Ӏелам наха, и терминологи Ӏилмангахь цуьнан доккхуш долу маьӀна дуй, языковый смысл юй, цуьнан царний связь юкъаметтиг хила езаш цуьнан. И бехкам хӀоттийна цара. Цуьнца догӀуш. Жайна яздинчо боху: «Инна жамиӀал муслимина», массо а бусалба нах, «муттафикъуна», барт хилла бу, «Ӏала аннал Ӏибадата», Ӏибадат хиларна, «мухтассатун биллахи таӀала», АллахӀ Делаца къаьстина ду. Ӏибадат АллахӀ Далла бен дан йиш йолуш дац, массо а бусалба нехан барт хилла лаьтташ хӀума ду иза. Дела воцчунна Ӏибадат дан йиш йолуш дац. Вай цунах дог тешийна ду. Вай цунах дог тешийна ца хилчи, вай тӀехь бусалба а ца хуьлу. «Ва ман сарафаха», и Ӏибадат дӀахьовзийнарг, «ли гӀайрихи», АллахӀ Дела воцчунна, и Ӏибадат кхечунна дӀахьовзийнарг, пайхамар хуьлийла иза, эвлаяъ хуьлийла иза, жӀар хуьлийла иза, тӀулг хуьлийла иза, дитт хуьлийла иза, бен дӀа дац, седа хуьлийла иза. «Кана мушрикан хариджан Ӏан даиратил ислами», цуьнах мушрик хуьлу хьуна, кафир хуьлу хьуна, Делан динах араваьлларг хуьлу хьуна, ислам дин за рамки араваьлларг хуьлу хьуна и тӀаккха. Ӏибадат АллахӀ Дела воцчунна цо дахь. Массо а бусалба нехан хилла барт буй. «Ва ла якуну муслим муслиман», бусалба стаг бусалба ца хуьлу хьуна, «илла баӀда таслими бидалика», и хӀума къобалдина хилчи бен. То есть, Дела воцчунна Ӏибадат дар ширк ду аьлла, дог тешийна хила везаш ву иза. Ӏибадат АллахӀ Далла бен дан йиш йолуш дац аьлла, дог тешийна хила везаш ву. Иштта дог тешийна и вацахь, и бусалба вац хьуна боху. «Ва хилафуна маӀал ваххабийяти лайса фи ширки ман сарафал Ӏибадата ли гӀайриллахи таӀала». Ваххабисташца вай разногласий, Ӏибадат дуй, Дела воцчунна динчун хьокъехь ма яц вай разногласий. Вай ма боху и, царачул чӀогӀа ца бахахь, гӀийла ца баккха вай, АллахӀ Дела воцчунна Ӏибадат дар ширк ду. Мичахь ю вай разногласий? «Бал фи тахьдиди афрадил Ӏибадати». Ӏибадат дакъош дуй, Ӏибадат примераш юй, и Ӏибадат ду я дац? Маца хуьлу цуьнан Ӏибадат, маца ца хуьлу? И цхьа Ӏамал, даиман Ӏибадат, ша хьалаьцча Ӏибадат дуй? Маца хуьлу цуьнан Ӏибадат? Не каждое деяние Ӏибадат, боху вай. Оцу балхахь ю вай цаьрца йолуш разногласий. «Ва ма тантабиъу Ӏалайхил Ӏибадатул ислахьияту». Именно хӀокху шариӀат Ӏилмангахь, научный сферахь, терминологехь Ӏибадат бохучун кӀел доьдуш дерг хӀун ду? Хьанах ала йиш ю, примерашкахь, хьанах ала йиш ю Ӏибадат? Эццехь ю-кх вай цаьрца йолу разногласие. فلذلك, цундела, لا بد من تعريف العبادة, Ӏибадат бохуш долу и дош, и термин, цунна определение яла еза, цунна маьӀна даккха деза, تعريفا جامعا مانعا. Определение Ӏилмангахьа муха хила еза боху Ӏелам наха. جامع, массо а шен дакъош гулдеш, مانع, оцу вай определение шен луш хила йолу термин юй, цу юкъа ца догӀуш долу дакъош дуй, уьш арадохуш. ХӀинца вай Ӏибадат бохучу дашан вай определение еш хилча муха еш ю? Оцу до того чётко, тонко, научный определение хила еш ю иза. Ӏибадат юкъа догӀуш долу дакъош дуй, Ӏибадат бохучу дашна кӀел догӀуш долу дакъош дуй, уьш бен оцу определение кӀелахь хир доцуш, Ӏибадат бохуш долчу оцу дашна кӀел ца догӀуш долу примераш, дакъош дуй, уьш определение юкъе дохкуьйтур доцуш, оццул чӀогӀа тонкий хила еш ю и, научный хила еш ю определение. يجمع أفرادها ويمنع أفراد غيرها من الدخول فيها. ХӀинца вай аьлларг ду и. Оцу определение дакъош кӀел далош, Ӏибадат определение кӀел ца догӀуш дерг дуй, тӀе ца дуьтуш. За рамки определения дуьсур долуш уьш. ليتم لنا بعد ذلك, цул тӀаьхьа, после этого тонкого определения, вай кхочуш хилийта, الحكم الصحيح, нийса хьукм, нийса решение, على بعض الأفعال, цхьайолчу деянияш тӀехь, цхьаболу белхашкахь. ТӀаккха вай Ӏибадат бохучун точный, тонкий, научный определение йинчул тӀаьхьа, тӀаккха хуур ду вай, цхьайолу деянияш юй, цхьаболу белхаш буй, Ӏибадат ду я дац, маца хуьлу, маца ца хуьлу. التي, иштта цхьайолу деянияш, цхьаболу белхаш бу уьш, عدها الوهابية, ваххабисташ леррина а болуш, داخلة في العبادة الاصطلاحية, и Ӏибадат бохуш йолу цунна и термин юй, цунна шариӀат определение яц, цара оцу кӀел яхийтина уьш, ваххабисташ. Но вайна хуур ду дуьйцуш, оцу Ӏибадат бохуш долчу маьӀна, и цхьайолу деянияш ваххабисташа Ӏибадат ду аьлла йолу. Ӏибадат бохучу терминологи кӀел йоьду я ца йоьду, то есть Ӏибадат ду я дац хуур ду вайна тӀаккха. وخالفهم في ذلك بقية المسلمين. Ваххабисташ дӀабаьхкича, кхидӀа болуш болчу бусулба нах, 95% бусулба умматах, уьш массара царна, ваххабисташна, противоречие йина. ХӀай ваххабисташ, аша цхьайолу деянияш бусулба наха еш йолу, бусулба наха беш болу цхьаболу белхаш, уьш Ӏибадат лерина аша, уьш. ХӀунда Ӏибадат бохучух шайн нийса кхетам боцу дела. КхидӀа болуш болу бусулба наха уьш Ӏибадат ца лерина. Только с условием. И хӀун условие ю, вай хьадуьйцур ду. فأقول, ша олу тӀаккха, مستعينا بالله تعالى, АллахӀ Деле гӀо лахарца. العبادة من حيث اللغة. Ӏибадат бохуш долу с точки зрения лугӀата, языковой цуьнан смысл ю иза. هي العبادة في اللغة, Ӏарб маттахь цуьнан дош долу маьӀна, не научной сфере, не шариатское значение, а чисто языковой смысл ю цуьнан. Муьлххачу Ӏарбочо использовать деш йолу. Ислам дин тӀедали, ислам дин тӀедеанчул тӀаьхьа, жехӀил замангахь ислам дин тӀедеанчул тӀаьхьа, Ӏарб маттахь цуьнан лелаш хила дош долу маьӀна. هي الخضوع والتذلل. Вот покорность бохуш дерг дуй. Вахь таьӀна муьтӀахь хилар, муьтӀахь хилар. Вахь таьӀна къобалдина муьтӀахь хилар. والطاعة, муьтӀахь хилар ду иза. Покорность, повиновение, подчинение боху маьӀна ду Ӏибадат бохуш дерг. جاء في المخصص, Ибн Сида бохуша, тӀаккха лугӀавийн шех, Ӏарб маттана къарга йолчара Ӏелам дагу цуьнан жайнахь деана: أصل العبادة في اللغة, Ӏарб маттахь Ӏибадат бохуш деша, цуьнан корень маьӀнангахь цуьнан бух, التذليل, хӀума муьтӀахь дар ду хьуна боху. طريق من قولهم طريق معبد. Некъ бу, тӀаккха шена тӀехула нах лела а лелаш, благоустроенный болуш эр ду-кх вай, нахана муьтӀахь болуш некъ бу шена тӀехула когаш бахьа дӀавахалуш. طريق معبد олу цуьнан Ӏарб маттахь. معبد, عبادة, عبد, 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 معبد. والعبادة, Ӏибадат бохуш дерг, والخضوع, Ӏибадат, Ӏарб маттахь, خضوع, покорность, والتذلل والاستكانة, Хьо хьаставелла, вахьтаьӀӀина, къобалдина цхьана хӀуманна муьтӀахь хилар, قرائب في المعاني, и дерриге дешнаш герга доху цхьа маьӀненгахь доху уьш боху. وجميع التعريفات اللغوية, и языковой дерриге определенеш дуй оцу Ӏибадат бохучун, تدور حول هذه المعاني السابقة, вай дийцина долуш маьӀнаш дуй, Ӏибадат, Ӏарб маттахь, худуъ ду иза, тӀаккха тазаллул ду иза, истикана ду иза боху цуьнан маьӀна хӀун ду? С арабского на арабский перевод ду-кх еш ерг, с арабского на арабский перевод ду-кх еш ерг. Ӏибадат с арабского на арабском худуъ, тазаллул, покорность. ВахьтаьӀӀина, хьо муьтӀахь хилар боху маьӀненгахь ду иза. Хьаставалар царний дуй. لكن الخضوع боху жайна динчо, والتذلل, и хьаставелла вахьтаьӀӀина муьтӀахь хилар бохуш дерг дуй, иза لا يصح أن يكون تعريفا اصطلاحيا للعبادة. Ӏибадат бохуш долчу дешна терминологический, шариатский определение хила йиш йолуш дац боху тӀаккха и. ТӀаьхьавазар, цхьаболчара غاية التذلل, гуттар а чӀогӀа чаккхене кхаьчна йолуш йолу покорность юй, муьтӀахь хилар дац. Хьаставелла, вахьтаьӀӀина муьтӀахь хилар боху маьӀна даьккхина Ӏибадат бохучун. Но иза боху Ӏелам-наха. Ӏибадат бохуш долчу дешна шариатский определение хила йиш йолуш дац иза боху. Тонкий, точный определение юй, вай дийцина долуш долу жамиӀ, маниӀ долуш. فقد أمرنا, вайга омра дина. فقد أمرنا, вайга омра дина, بالطاعة, хӀунда йиш яц боху цо и чӀогӀа йолуш йолу покорность юй, иза Ӏибадатан шариатский, научный терминологи Ӏилманца определение хила йиш хӀунда яц боху. فقد أمرنا بالطاعة والخضوع لكثير من أصحاب الحقوق علينا. Вайга омра ма дина. ТӀаккха вайна тӀехь хьакъ долу нах буй, царна муьтӀахь хиларца, царна хьаставаларца, царна хьалха вахьтаьӀӀа хиларца, царна покорный хиларца, вайга шариӀато омра ма дина цхьана нахана иштта муьтӀахь хила аьлла. كالنبي санна, пайхамар санна, والوالدين, дений, нанний санна, пайхамар муьтӀахь хила ца аьлла вайга? Дений, нанний хьастало ца аьлла вайга? ВахьтаьӀӀина хила ца аьлла вайга? فلو كان مجرد التذلل والطاعة عبادة, просто ша покорность бохуш долу, подчинение бохуш долу хӀума и ша хьалаьцча, и Ӏибадат далахьара, لكان الشرع قد أمرنا بالشرك. ТӀаккха шариӀато вайга, пайхамарна а, дений, нанна а, хьехархочунна а, устазанна а, воккхачунна а ширк де аьлла, омра дина хир ма дара вайга тӀаккха боху. Иштта хила йиш йолуш ма дац и. Если просто взять само собой ша и покорность бохуш долу, и хьалаьцча, и Ӏибадат хилчи, и ша Ӏибадат хилчи, просто ша шен дегӀаца и хьалаьцча, и Ӏибадат хилчи, Дала вайга дений, нанний вахьтаьӀӀина хила ца боху. Сов тӀе чу гӀиллакхе хила ца боху. Дений, нанний хьаставелла хила веза ца боху. Хьайн хьехархочо баккхийчарна хаза гӀиллакхца вахьтаьӀӀина, хьаставелла, скромный волуш, дикачу хӀуманна тӀехь муьтӀахь волуш хила веза ца боху. Боху дера. Значит, тӀаккха шариатский определение Ӏибадатан это не годится. Почему? Потому что вай Далла хьастаделла хила дезаш ду, тӀаккха Дала дений, нанний хьасто боху вайга. ТӀаккха хьаставалар бохуш долу хӀума, вахьтаьӀӀина хилар бохуш долу хӀума, покорность бохуш долу хӀума, ша и Ӏибадат хилчи, ахь Дела воцчунна и хьовзийча, ахь Дела воцчунна Ӏибадат деш верг хир вацара хьо? ТӀаккха ширк хила ца дезара цунах? Дала муха олу хьоьга, ша воцчунна ширк де? Тонкий хӀума ду шуна и чӀогӀа. والشرع لا يأمر بالفحشاء, ирча долчу, къа долчу хӀуманца шариӀато омра деш ма дац боху. أما العبادة من حيث الاصطلاح, амма Ӏибадат бохуш дерг, Ӏибадат бохуш дерг шариӀат Ӏилмангахь, шариӀат терминологехь, فقد عرفها بعض العلماء, цхьаболчу Ӏеламнаха определение йина цунна. تعريفا اصطلاحيا, тӀаккха терминологи агӀонгахьара, научный агӀонгахьара определение йина, يغلب عليه التعريف اللغوي, но языковой смысл и шен тӀехь тоьлла йолуш дукха агӀора языковой смысл яра и покорность, и хьаставелла муьтӀахь хилар бохуш дерг. Оцу агӀонгахьа дина цара. إلا أن التعريف اللغوي, но боху цо, языковое определение, Ӏибадат бохуш дашана, لا يصلح أن يكون حدا للعبادة الاصطلاحية. И шариатский Ӏибадат дуй, и определеш, и тонко хьакъастош не годится языковый смысл. Ӏибадат шариӀатехь, АллахӀ Далла бен дан йиш йоцуш долу Ӏибадат дуй, и хьакъастадан языковый смысл вайна мегаш яц цигахь. ХӀунда? لورود كثير من الإشكالات عليه. ТӀаккха оцу языковой смыслца царна Ӏибадатан определение йича, дукха проблемаш хуьлу цигахь. Ишкалаташ хуьлу цигахь. Вай ца дийцинарг дарий хӀинццехь? فقد عرف التهانوي العبادة في كشف اصطلاحات الفنون. كشف اصطلاحات الفنون олучу жайнахь оцу Ӏелам-стага ат-Таханавичо Ӏибадат бохучунна определение йина. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламнехан хьаьркашкахь вай цхьа кӀеззиг галдола а там бу массанехула. Но Дала мукъ лахь, цара хьадийцина долуш долу маьӀна дуй, цуьнгахь гал ца довла хьовсур ду вай, вай цӀарахь галдовларх цхьа проблема йолуш хӀума дац. МаьӀнангахь вай гал ца девлчхьана. Оцу Ӏелам-стага боху: والطاعة, муьтӀахь хилар, тӀаьхьавазар, أعم من العبادة. Ӏибадат бохуш долу дош дуй, цул أعم ду иза. Цуьнан маьӀна муьтӀахь хилар бохуш дерг, цо чулоцуш дерг шуьйрах ду хьуна, алсамах ду хьуна боху, Ӏибадат бохуш долчу дашо чулоцучул а. Ӏибадатан примераш кӀезгох ю хьуна, цуьнан дакъош кӀезгох ду хьуна, тӀаӀат, муьтӀахь хилар бохуш дерг дуй, цуьнан дакъош, цуьнан примераш цу кӀел догӀуш дерш дуккхох ду хьуна, алсамах ду хьуна. ХӀунда? لأن العبادة غلب استعمالها في تعظيم الله تعالى غاية التعظيم. ХӀунда аьлча Ӏибадат бохуш дерг, цуьнан лелор дукха хьолахь, Ӏибадат бохуш долу дош дукха хьолахь тоьлла ду и лелош АллахӀ Дела вазварх чӀогӀа вазвар боху маьӀнангахь. والطاعة, муьтӀахь хилар бохуш дерг, تستعمل, тӀаккха موافقة، والطاعة تستعمل موافقة أمر الله تعالى وأمر غيره. Делан омрана муьтӀахь хуьлуш, Дела воцчун омрана муьтӀахь хуьлуш лелош ду боху, подчинение боху. Далла подчиняться деш хьо, Далла муьтӀахь хуьлу хьо, тӀаккха пайхамарна муьтӀахь хуьлу хьо, Делан гергарчарна муьтӀахь хуьлу хьо, хьайн денна-нанна муьтӀахь хуьлу хьо. ТӀаккха майрачун муьтӀахь хуьлу, зудчун муьтӀахь хуьлу, хьехархочун муьтӀахь хуьлу, муьтӀахь хилар агӀонаш дуккха а ю. Далла муьтӀахь хилар бохуш дерг, Далла Ӏибадат дар бохуш дерг дуй, цуьнан примераш, цуьнан круг узкий ю, муьтӀахь хилар бохучун примераш дуккха а ю. Далла муьтӀахь хилар, Дела воцчун муьтӀахь хилар, тӀаккха муьтӀахь хилар бохуш дерг, иза Ӏибадат ду алар, это не тонко, это не научно. Кхеташ дуй вай? ХӀунда аьлча хьо муьтӀахь хилар бохуш дерг, ахь и ду алахь Ӏибадат, хьо чӀогӀа муьтӀахь хилар бохуш дерг, ахь и ду алахь Ӏибадат. Хьо Далла муьтӀахь хилчу хенахь, Далла Ӏибадат деш ву хьо, тӀаккха Дела воцчун муьтӀахь хилча, значит, тӀаккха Дела воцчун Ӏибадат деш хила везаш ву хьо тӀаккха. Цундела тонкий дац и для шариатского определения. МуьтӀахь хилар бохуш дерг, покорность бохуш дерг дуй иза. والعبودية, лолалла, лай хилар, лолалла дуй иза, إظهار التذلل, покорность ахь гучуяккхар ду хьуна и боху. Хьаставелла вахьтаьӀна муьтӀахь хилар бохуш дерг дуй, и гучудаккхар ду хьуна боху цо. والعبادة, оцу Ӏелам-стага къамел дора хӀинца хьадогӀуш. والعبادة أبلغ منها. ТӀаккха والعبادة أبلغ منها لأنها غاية التذلل. Ӏибадат бохуш долу дош, муьтӀахь хилар бохуш долу, тӀаӀат бохучул а أبلغ ду хьуна, тӀех чӀогӀах ду хьуна иза. ТӀех кхачаме ду, хӀунда аьлча иза, тӀаккха, это вершина покорности боху маьӀнангахь и долун дела. والطاعة فعل المأمور ولو ندبا. وأما الطاعة, тӀаьхьавазар, муьтӀахь хилар бохуш дерг, иза хьайга де аьлла долуш долу хӀума, ахь и дар ду хьуна, важиб дацахь и, желательно бен дацахь и. ТӀаккха, وترك المنهيات, запрет динарг Ӏаддитар ду хьуна иза, ولو كراهة, карахӀат бен дацахь и, хьарам доцуш. Масала, فقضاء الدين боху, хӀинца хӀун ала гӀерта шу, цхьаболчу Ӏеламнаха, хьанафи мазхӀабехь болчара дан а дина, иза къаьсттина, церан мазхӀаб чохь ду иза, тӀаккха Ӏибадатний, тӀаӀат, муьтӀахь хиларний, къурбат, Далла герга хила еш йолу Ӏамалий, царна юкъахь разница ю аьлла цара. Вай мазхӀаб чохь дац и. И дуьйцуш хӀун хар хӀинца? Ӏибадат отдельно, типа тӀаӀат, муьтӀахь хилар отдельно, къурбат, герга хилар бохуш дерг, иза отдельно ду аьлла цо. И объяснять деш вара. فقضاء الدين, масала, декхар дӀадалар. Дала декхар дӀало ца боху? Далла муьтӀахь хуьлуш ма ву йо, декхар дӀалуш. والنفاق على الزوجة, хӀусамнана рицкъ далар, напкъа латтадар. Рицкъ латтийна ма боху, боху. ونحو ذلك, и саннарг طاعة الله, Далла муьтӀахь хилар дона иза боху. وليس بعبادة, иза Ӏибадат ца лору кхо тӀаккха. Кхо определение царна. ХӀунда Ӏибадат дечу хенахь нийят оьшу боху. Ахь декхар дӀалуш. Ахь нийят ца хилча, декхар дӀалуш ма ду ахь. Делан дуьхьа нийят до ас. Делан дуьхьа ахьа хьан хӀусамнана кхаба рицкъ ло аьлла, ахь нийят дича, вай Ӏибадат хир дара цуьнан. Ахь нийят ца дичи, просто муьтӀахь хуьлуш ву кхо, طاعة ю иза. وليس بعبادة. وتجوز الطاعة لغير الله في غير المعصية. Дела воцчун муьтӀахь хила мегаш ду, Далла Ӏеса ца хилчхьана. ولا تجوز العبادة لغير الله. Дела воцчун Ӏибадат дан ца мега. Дела воцчун муьтӀахь хила мега хьанал долчу некъахь. Амма Дела воцчун Ӏибадат дан ца мега. Вот разница. МуьтӀахь хиларний, Ӏибадат дарний юкъахь. والقربة боху кхо, أخص من الطاعة. Герга хилар бохуш долу, ахь цхьа Ӏамал йина, хьо герга хилар боху маьӀнангахь дуй, и хьанафи мазхабехь болчара даьккхина долу. Иза особо ахас ду боху, цуьнан круг кӀезгох ю боху, طاعة ла. МуьтӀахь хилар бохучун круг, цуьнан маьӀнаш, цуьнан дакъош, цуьнан примерш дукхох ю. Къурбати кӀеззиг ю вообще, цуьнан طاعة хьаьжча. ХӀунда цигахь къурбатехь герга хилла, ахь еш хилла йолуш йолу Ӏамал юй, вай мазхабехь, вай цуьнех طاعة, Ӏибадат аьлла дуьтур ду иза. Хьанафи мазхабехь болчу Ӏелам наха, именно оцу Ӏибадати, къурбати, طاعة бохучарна юкъахь къастам буй цо бина болу, и буьйцуш вара. А къурбат, почему къурба особый? ТӀаӀат, муьтӀахь хилар шуьйрах ду маьӀна. А къурбат бохучун готтох ду, кӀезгох ду цуьнан маьӀна, особый ду иза, ахас ду иза. لاعتبار معرفة المتقرب إليه فيها. А къурбатехь хьо шен герга хуьлуш верг вуй, и вовзар, и хаар тӀехь ду хьуна боху. Пример муха ялош ю кхунна цара? Масала, АллахӀ Дала мукаллафа, 15 тера ваьлча хьекъал долуш волчу стагана ша вовза ойла е аьлла. Хьекъал царний ойла е аьлла, ша цхьаъ хиларна, ша цхьаъ хиларна тӀекхача дуй цуьнан маӀрифат олу цунах, Дела вовзар. И Дела вовза ойла еш ву. Ойла е аьлла Дала омра дина. ТӀаккха ахь ойла е, хӀинца хьо и Дела вевзина вац, чтоб вовза ойла еш ву. А ойла яр и къурбат ду боху, герга хилар ду боху. МуьтӀахь хилар ду, Ӏибадат дац боху, хӀунда аьлча и ойла еш волу стаг вац, имане вале, имане вале, ойла еш волу стаг ву, Дела вовза. Чтобы познать Всевышнего Аллаха, мыслить деш ву иза, ойла еш ву и, Дела баккхий белхашкахь, стигалахь, лаьттахь, тӀаккха хӀара хӀума шаьш хилча ма яц бохуш, ойла еш ву цхьа, хӀара кхоьллинарг цхьаъ хила ма веза бохуш, он мыслит, он хочет достичь познания Аллаха. Вот и назар, и ойла яр дуй, и мыслить дар дуй, иза эццехь хӀун боху кхо, и муьтӀахь хилар ду боху. Но Ӏибадат дац и боху, хӀунда аьлча Ӏибадатан нийят деза. ХӀара Ӏибадат ду ас аьлла. ТӀаккха кхуьнан Ӏибадат хӀара керста ма ву хӀинца. Кхуьнан нийят считать ца деш ма дац. Кхуьнан нийят ма считать ца дийр ду. Дела вовзаре дӀа а кхаьчча, бусулба а хилла, тӀаккха бен цуьнан нийят считать ца дийр долуш дац. Цундела и къурбат ахь хьо шен герга хила а гӀерташ ахь еш йолу Ӏамал юй, хьо шен герга хила гӀерташ вовза везаш ву боху, а кхунна Дела хӀинца вевзаш ма вац, кхунна и цхьаъ вуй ца, шеца накъост воцуш, кхечу дуй вай цунна, иштта Ӏилман пример ю иза. Мела тонкий хӀума ду иза, бакъдийча юкъарчу нахана хӀара тонкосташ кхета хала а хир ю, делахь хӀара вай хьехамаш вай, хӀара жайна а шина слоена, шина нахана дуьйцуш ду вай. Ӏилманца къахьоьгуш хила болуш болчу мутаӀелимашна, юкъарчу нахана, Ӏелам нах боцуш, мутаӀелимаш боцуш. Уьш ша кхетийта, мелла доступным языком, тӀаккха дийца гӀерта кхой Дала мукъалахь, Дала тавфикъ лойла вайн цу тӀехь. والعبادة боху кхо, أخص منهما. А Ӏибадат хьалаьцчи, къурбатти, тӀаӀатти, герга хилар, муьтӀахь хилар бохуш долу. Цаьршиннал готтох ду хьуна боху. Ӏибадат, и ахас ду хьуна боху, хӀунда аьлча цигахь уже нийят деза цигахь. Ӏибадат Ӏадатах хьакъастош хӀума ду Ӏибадат. Нийят хӀунда оьшуш ду? Любой Ӏамал, обычный деянех, поклонение, Далла муьтӀахь хилар, цуьнах ахь деш, кхетий хьо? ХӀинца ахь ламаз, деянеш ма ю уьш, хьалавахьтаяр белхаш буй уьш. Вуьшта хьо спортивный гимнастика, иза деянеш ма ю уьш, обычный деянеш ю. Оцу обычный деянех ламаз, Ӏибадат деш хьакъастош Делан Элчано вайна хьа ма хьеххара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьа ма кхаччадара, нийят царна Ӏибадат ду. Ахь нийят ца дой, ламаз дан, даг чохь нийят дац кхахь, ТӀаккха Ӏибадат ма ца хуьлу цуьнан, ца хуьлий? То есть, Ӏамал Ӏадатах, Ӏадат Ӏамалех хьакъасташ, цуьнах Ӏибадат деш дерг хӀун ду? Ният ду бах. ТӀаккха цундела хӀокхо еш йолчу определенехь цуьнан кругозор, цуьнан рамка мелла узкий хуьлу, ният оьшуш дела цигахь. فقد فرق, хӀинца оцу Ӏелам стага كشاف اصطلاحات الفنون, Ӏилман терминологиш, церан маьӀнаш хьакъасташ долуш долу жайна ду, чу чуьра хьаяздина ду яра. ХӀинца хӀокху жайна динчо боху: فقد فرق بين العبادة والطاعة. Ӏибадатний а, таӀатний муьтӀахь хилар бохуш дерг. Цунна юкъахь къастам бина цо. والقربة, герга хилар бохуш долу, Далла герга хуьлуш еш йолу Ӏамалий, цунна юкъахь къастам бина цо. فكل عبادة وقربة طاعة. ХӀора Ӏибадат а, хӀора герга хуьлуш еш йолу Ӏамал, иза Далла муьтӀахь хилар ду хьуна бах цо. Далла муьтӀахь хуьлуш ма ву хьо, ахь Ӏибадат дечу заман чохь Далла герга хуьлуш ахь еш йолчу Ӏамалехь, иза таӀат ду хьуна, Далла муьтӀахь хилар ду хьуна боху. وكل عبادة, хӀора Ӏибадат, шен ният царний ахь деш хила долуш долу, тоже и Далла муьтӀахь хилар ду боху, Далла герга хилар а ду бах. فلا بد للطاعة, таӀат хӀун ду, муьтӀахь хилар, цигахь обязательно дерг хӀун ду боху, من فعل المأمور أو ترك المنهي. Де аьлларг да дезахь, ма де аьлларг Ӏадита деза-кх. ТӀаккха ахь и дичи бен муьтӀахь хуьлий? Вот условие, хьо подчиняться деш ву ала, хьайга де аьлларг да дезахь, Ӏадита аьлларг Ӏадита дезахь. أما القربة, амма герга хилар бохуш дерг дуй, فلا بد لها حتى تكون قربة أن يعرف المتقرب فيها أيضا. Иштта, хьайга де аьлларг дарал совнаха, ахь и хьенан дуьхьа деш ву, ахь шех дуьхьа деш верг вуй, и вовза а веза хьуна. Вай ялийна пример ярий вай? Дела вовзар хьокъехь еш йолу ойла юй. Дела вовзаре кхаьччул тӀаьхьа бен ма хьан ният лорур долуш дац. Хьо муъмин, бусулба ца хилчи, керстаг ният цхьа роль ма яц. Но мукаллафана, 15 ваьлча хьекъал долуш волу стагана, АллахӀ Дала вай элчанехула, Къуръан чухула, суннатехула ваджиб дина тӀедиллина ойла яр и АллахӀ Дела хилар хьокъехь. ДӀа ма кхачийна: «Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах», Ӏаламе. И дахьаш веанариг элча ву аьлла, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макки чохь вина, Мединатахь дӀакхелхина бохуш долу, дуьнен чохь дукхах йолчу метте дӀакхаьчча хабар ду иза. Кхачаза беш хир бу, кхача ма-дезара нийса дӀакхаьчча, цаьрга ойла йойтур йолчу кепара, цаьрга ойла йойтур йолчу кепара дӀакхаьчча, Далла гергахь всё уже жоьпаллехь бу уьш. Ойла ца яхь цара кхана къематдийнахьа, аха, керста а болуш, цара жоп а лур долуш, жоьжахати а гӀур болуш. Вот и ойла йичи цара, Далла муьтӀахь хуьлу уьш. Ӏибадат дуй иза? Дац. Ойла яр Ӏибадат дуй цигахь? Дац боху, хӀунда аьлча бусулба ма вац иза, чтобы цуьнан Ӏибадат кхочуш хилийта. Ният хила дезаш ду Ӏибадатан. А цуьнан ният лоруш дац. ТӀаккха къурбат дуй иза? Къурбат дац иза. Далла герга хилар дац и пока, хӀунда Дела вовзар макъаме кхаьчна вац и хӀинца а. ХӀун ду иза? ТӀаӀат ду боху, муьтӀахь хилла кхин. То есть он выполняет приказ Всевышнего, ойла е, мыслить де, чтобы Дела вовза и цхьаъ вуй хаийта. Иштта ду-кх иза. وأما العبادة, боху цо, فلا بد للفعل حتى يكون عبادة من التذلل. И Ӏибадат, чтобы цхьа еш, цхьа Ӏамал, цуьнан Ӏибадат хилийта, цигахьа, хӀокху Ӏелам стага дина долчу къамеланна оцу жайнара хьадалийна гура, и разницаш юьйцуш, Ӏибадатан таӀриф, определенинаг. Цуьнан комментарий еш вара жайна яздинарг, шайх Ӏусман Набулси ву иза. Цуьнан къамелан тӀе доьхчи боху кхо, Ӏибадат, чтобы цхьа болх цуьнан Ӏибадат хилийта, покорность хила еза цигахь боху, хьаставаларца вахьдаьӀна волуш. ТӀаккха боху жайна яздинчо: إلا أن الإشكال هنا يكمن في وجود بعض الأفعال التي تدخل تحت التذلل، тӀаккха, ومعرفة من يتذلل إليه. إلا أن الإشكال, но ишкал, проблема остаётся ещё, проблема еш ю боху тӀаккха ахь. Ӏибадат бохуш долчунна хьаставаларца муьтӀахь хилар ду бохуш дерриг ахь цуьнан маьӀна даьккхича. В чём заключается? Мичахь хьулъелла ю? يكمن في وجود بعض الأفعال. У нас есть некоторые деяния, боху. Хьаставалар, вахьтаӀар, муьтӀахь хилар бохуш даш кӀел лоьлхуш ду и цхьаболу белхаш. ТӀаккха ومعرفة من يتذلل إليه. ТӀаккха хьо шена хьасталуш верг вац, муьтӀахь хуьлуш верг. И вовза а везаш. لكنها لا تعتبر عبادة, но и некоторые эти деяния, они не считаются ибадатом, боху. Ибадат ца хуьлу и тӀаккха, боху. Вукху Ӏелам-стага лаккхара покорность аьллера цо. ТӀаккха Дала хаза ден санна чӀогӀа лаккхара покорный хила ца боху дений, нанний. Дала шена покорный хила боху, дений, нанний покорный хила боху. ТӀаккха и покорность бохуш дерг вай Ӏибадат ду алахь. ТӀаккха дений, нанний Ӏибадат де боху ца хуьлу и тӀаккха, АллахӀ Дала дений, нанний муьтӀахь хила аьлча. Цундела само слово покорность бохуш дерг не годится для определения слова عبادة. فقد يأمر السجان الأسير بالسجود على الأرض. Цхьаллолчу хьелашкахьа тюремщик, тюрьма чохь главный верг вуй, масала, пленный вац, хьалаьцна вуй, набахтехь тӀехь волу. Цуьнга омра дан тарло цо, лаьттахь сужуд де аьлла. فيفعل الأسير ذلك. Пленныйчо, тюрьма чохь волчо, шен тюрьма чохь волчу, набахти чохь волчу хьаькамо лаьттахь сужуд де аьлча, омра диний цо, цо приказ дуй иза? Оцу приказа муьтӀахь хилий-кх, сужуд ди-кх цо. لكنه لا يعتبر عابدا للسجان. Но иза цуьнга приказ делларг варий, цунна Ӏибадат деш ма ца лору и боху. Цунна и муьтӀахь хиллера аьлла. وقد يقبل الولد, то есть и цо боху, цо именно покорность бохуш долу дош ду, это не годится для определения слова عبادة боху ду иза. وقد يقبل الولد قدم والده. Иногда доьзалхочо шен ден-ненан кога тӀе бат яккха там бу. وهذا غاية في التذلل. И вершина покорности ма ю иза. لكنه لا يعتبر عابدا له. ТӀаккха и кӀанта шен ден когаш тӀе барт яьккхина волу, оба яьккхина волу. И шен ден-ненан Ӏибадат деш верг ма ца лору и. Хотя там есть вершина покорности. Хьаставалар. وقد سجد الملائكة لسيدنا آدم. Малайкаш Адам пайхамарна а вай эло сужуд ца дина, дера дина-кх. لكنهم لم يعبدوه. Оцу Адаман Ӏибадат-м ца дина малайкаш. Сужуд динера аьлла. وقد سجد إخوة سيدنا يوسف وأبويه له. وقد سجد إخوة سيدنا يوسف وأبويه. Юсуп-пайхамар вежарий буй, цара а, Юсуп-пайхамар да-нанас а, оцу Юсуп-пайхамарна сужуд ма дина, Къуръан чохь Дала билгал ма дарра. لكنهم لم يعبدوه. Цунна Ӏибадат-м ца дина цара. Юсуп-пайхамар вежарша я дас-нанас а. فتعريف العبادة, значит, определение ибадата بغاية التذلل, как ибадат, это значит вершина покорности бохуш дерг. لا يمنع دخول الأغيار فيها. Он не запрещает оцу Ӏибадат бохуш долу деш определение юкъе Ӏибадатан кӀел ца догӀуш долу маьӀнаш дуй, и духа ца детта цо. То есть определение слова, термина Ӏибадата, вершина покорности, хьаставелла, хьо чӀогӀа хьаставалар боху маьӀна ахь доккхий Ӏибадатан. Ӏибадат доцург Ӏибадат деш кӀел доьду-кх. ХӀинца цо пример яьккхина-кх. Юсуп-пайхамар вежарий, Юсуп-пайхамар да-нана, Юсуп-пайхамаре сужуд деш, уьш охьатаьӀча, вершина покорности яц и? То есть хьаставалар дац и? ХӀа? Дений, нанний кога бат яьккхина, чӀогӀа хьаставалар дац и? Кхин дехьа чӀогӀа хьаставалар ду-кх и, дуй? ХӀа? Ахь нагахь санна Ӏибадат и чӀогӀа хьаставалар ду ахь аьлла маьӀна даккхахь, значит, оцу Юсуп-пайхамара, Юсуп-пайхамар вежарша а, цуьнан дас-нанас а Юсуп-пайхамарна Ӏибадат дина хила дезаш ду-кх. Но Дала Ӏибадат ма ца боху, Дала ларвала пайхамарша Дела воцчунна Ӏибадат дар. ЧӀогӀа тонкий Ӏилман хӀумаш ду хӀорш. فلا بد من قيد جامع مانع من دخول غير العبادة في حدها. Цундела нам нужен тӀаккха тонкое научное определение для термина Ӏибада. Ӏибадат доцург, Ӏибадатан кӀел ца доьдуш долу, кӀел ца доьдуш йолу примераш юй, чтобы оцу определение юкъахь ца хилийта. У нас есть слово «ибада», потом у нас идёт слова определение. Что такое Ӏибада? Ӏибадат хӀун ду дуьйцуш определени юй? Оцу определени юккъехь хила йиш йолуш дац Ӏибадатан кӀел ца догӀург. Оцу определени юккъехь хила йиш ю строго Ӏибадатан кӀел доьдуш дерг. Ӏибадат дерг. Кхеттий вай цунах? ТӀаккха التعريف الاصطلاحي للعبادة. Дала мукъ лахь, тӀедогӀучу дарсехь Ӏибадат бохуш долчу деши оцу термина шариӀат Ӏилмангахь долуш долу Ӏелим наха шарӀ маьӀна дуй, и доккхур ду-кх вай цунна, Дала мукъ лахь. والحمد لله رب العالمين.